Амма кӀудиял чагӀазул жоялъ гӀайиб букӀунаро. Нилъеса гӀайиб бугилан танани, гъоб гӀайиб букӀуна нилъе. И вот эти Хасан Афанди и Сайфулла Кади, их величие и достоинство не умещается в моём сознании, и я не в силах дать им оценку. Валлах, не в силах. Если бы не эти люди и книги, что ими написаны, возможно, что у нас на сегодняшний день и не было бы тариката. Гьанже гьав кӀудиясул тӀахьал, дов Инхоса ГӀабдулхӀамид, рахӀимагьуллагь, дос абун буго, Аллагь разилъегил Дагъистаналъул гӀалимзабазда, цинги гӀажам мацӀалде бахъичӀеб гӀелму бутун гьечӀо. Амма кӀудиял чагӀазул жоялъ гӀайиб букӀунаро. Нилъеса гӀайиб бугилан танани, гъоб гӀайиб букӀуна нилъе. Щай гурелъул гъоб буго рухӀияб рацӀцӀалъиялдаса бачӀаралъун бугеб жо. ГӀайиб букӀуна нилъеда бичӀчӀунгутӀи, нилъеда лъангутӀи, нилъеда цинги жаниб рекъонгутӀи. Нилъго жанисан цинги хъубал, чорокал, рацӀцӀалъи гӀечӀел, щвалде щвечӀел рукӀиналъе гӀоло. Цинги школалда гьитӀинаб гъоркьахун классалда вугев чиясда дова тӀад букӀунеб решение неравенство малъанани, гъо лъимералъе гъоб нравится гьабуларо, бокьуларо, ракӀалда рекъоларо, захӀмалъула гъосе. Цинги гӀайиб доб решение неравенствоялда гуро букӀунеб, гьаб лъимер, щвалде щвечӀеб лъимералъул гӀакълу лъаялда букӀуна. Цинги гъол рухӀияб рацӀцӀалъи бугев чиясдасан бачӀараб жоялъухъ хасаб баркат букӀуна. Хасаб баркат букӀуна. Нилъеда лъачӀониги, нилъеда действовать гьабула гъо. Нилъер жанисеб напс, рухӀ бацӀцӀад гьабула гъо. Диналъул вацал, ГӀабдулжалил афандияс жиндир машайихзаби кафур гьавулел ругин, гьесде дагӀба балеб жо, гӀиллалъун бачараб жо ккола, гьав мубарак, къутӀбул авлия, шейх Сайфулла Къадиясул каламалда жаниб хъвараб рагӀи, гьав ГӀабдулжалил афандияс жиндирго тӀехьалде босун аби буго гӀиллалъун ккараб жо. Валлагьиха, диналъул вацал, жакъа гьаб тӀехь дица цӀалулеб буго, дун кафурлъулищ, дун исламалдаса вахъулищ, яги гьаниб жаниб буго жо дица цойги чиясе бицанани, дун исламалдаса вахъулищ? Къуръаналда жанибги Суратул Кафирун буго гури, кафурзабазул хӀакъалъулъ бицараб. Гьединаб жо, диналъул вацал, киданиги гьеб ширкги, гьеб куфруги чиял тӀокӀодаса накълу дица хъвангойила абун, гьеб куфру, диналъул вацал, хӀакъикъаталдаги ГӀабдулжалил афандиясде гуро гӀунтӀизабулеб бугеб, хӀакъикъаталдаги куфру гӀунтӀизабулеб буго гьал тӀухьдузул бетӀергьабазе. Гьеб куфру бугилан абулеблъун батанани, гьазде бугеб гӀайиб-чӀвай буго гьеб. Имам Мураббаниги, имам Сайфуллагь Къадиясдеги гьазде бугеб дагӀба буго гьеб. Гьеб, хӀакъикъаталдаги гьаб тӀехь къватӀибе кьабулеб мехалъ, гьеб куфруги ине жаниб течӀого, къватӀиги бахъун кьабизе кколанха гьаб тӀехь хӀакъикъаталда. Диналъул вацал, гьав Ибнул ХӀажарул Гьайтами Ал-Фатавал ХӀадисия абулеб тӀехьалда гьас хъвалеб буго. Нилъер ШафигӀил мазгьабалъул факъигь, жинда бищун мукъчӀвай гьабулев ахирисев вукӀарав фукъагьазул ШафигӀил мазгьабалъул ккола гьав. Гьас хъвалеб буго Фатавал ХӀадисия абулеб бакӀалда, 544-абилеб страницада, Дару Такъва кьабураб. Гьас хъвалеб буго: «Анна суфия», суфизаби, радияллагьу гӀангьум, жуда Аллагь разилъаял, «къад ютликъуна лафза саййиати вал фискъи вал куфри гӀала гъайри магӀнагьу шшаргӀи». Суфизабазул къагӀида бугила, цин-цин гьез абулела квешабин, фасикъабин, куфруялъул рагӀаби гьез абулила, жиндир шаргӀиял исламалдаса къватӀир рахъула абулеб гуреб мурад, хӀакъикъияб жиндир мурад гуреб рагӀабатӀе абулила гьез. Гьезул къагӀида бугила гьедин абулеб. Мубалагъатан фит танфир, гьагъаб жоялдасан рикӀкӀад гьари, цӀакъго хӀинкъи кьей цӀикӀкӀинабун. Какъавлигьим, гъозул абулеб рагӀиялда релълъун, хӀасанатул абрари саййиатул мукъаррабин. ЛъикӀал чагӀазул лъикӀлъаби, гьел Аллагьасде цӀакъго гӀагарал хавасазул квешлъаби ругин гьелла. ХӀакъикъаталда гъол квешлъабилъун рукӀунарелъулха, дозда гӀаскӀу азул гъафлат, дол хасал гӀадамазда гӀаскӀу доб жо мунагьлъун, жодойго нахъчӀвараб жолъун дозе рикӀкӀинлъун. Ва къавли саййиди ГӀумар ибнил Фаризица абураб рагӀи гӀадаб: «Ва ин хатӀарат ли фи сивака ирадатун», على خاطري سهوا قضيت بردتي, дир пикруялда тӀаде мун мурадлъун кквеялъулъ цойги пикру бачӀанани, сагьвилъун, мун гуреб батӀияб пикру дир пикруялда тӀаде бачӀанани, дица мун дунго муртадлъун дица рикӀкӀинилан. فهذا ليس بردة حقيقة. ХӀакъикъаталда гьаб жо ридда кколарелъулилаха. Гьедина гьез абулеб къагӀида, гьединаб куц бугила гьезул. Гьединго гьабго калам хъван буго Аль-ХӀави лил-Фатава СуютӀиясги. Сайфулла къадияс гьаниб тӀохьода хъван бугеб, цоги-цоги хӀанафиязул мазгьабалъул гӀалимзабацаги тӀохьода хъван буго гьеб. Гьелъие шархӀ гьабун, магӀна кьолеб буго, шархӀ гьабулеб буго Ат-ТӀарикъатул МухӀаммадия ва Сиратул АхӀмадия абулеб тӀехьалде балагьизе бегьула. Гьалъие гьабун буго, диналъул вацал, гьадинаб таъвил. ЦӀакъ берцинаб таъвил гьабун буго гьалъие гьадинаб. Загьируддинул Маргъинани абулев чияс абунила, гьаб тӀехьалда бугеб накълу буго гьеб, من قال لمقرئ زماننا, нилъер заманалъул бакънал гьарун, гьаркьал эхеде цӀан, Къуръаналъул каламалъул рагӀаби жиндир бакӀ гуреб бакӀалдасан сверизе гьарун, магӀна хисизабун, Аллагьасул каламалъул хӀурмат-адабги тун, жиб цӀализе кколеб бакӀалдасан гьебги тиризе гьарун, гьедин гьеб Къуръан цӀаларав чиясде жинца абунин, أحسنت, дуца гьабунин лъикӀаб гӀамал. ЛъикӀаб жо гьабунин дуца ил абурав чи ватаниги, гьеб гьесул цӀалиялда гӀаскӀов, гьев чи кафурлъулин. Щай гъов кафурлъулейила абулев вас? Щайгурелъул Аллагьас хӀарам гьабураб жо гъос хӀалал гьабиялъе гӀоло. Щайгурелъул Аллагьас хӀарам гьабураб жо бугила Аллагьасул калам инжит гьаби, гьеб хӀакъир гьаби, гьеб сверизаби Аллагьасул мурадалдасан. Гьединлъидал жиндир шайтӀанияб мурадиялде гӀоло гьеб сверизаби, гьеб бугила къабихӀаб, инжитаб жо. Долъул важгьу щибила гьеб куфру букӀиналъе? ГӀадамазе музыка бачин, бакъан бачин, кинавниги чиясда ижмагӀ рекъараб жо бугила гьеб музыка хӀарамаб жо букӀин. Гьанже гьеб лъикӀаб, хӀарамаб жо лъикӀабила абун аби, Аллагьас хӀарам гьабураб жо хӀалал гьабизе кколеб. Гьединго кинабниги къабихӀабщинаб жоги лъикӀаблъун гьаби, гьебги гьедин шаргӀалдасан хӀалал гьабунани гьеб, гьебги исламалдасан чи вахъулеб жо кколеб. ХӀалал гьабун абунани гъов чияс хӀарам гьабураб жо, гьелъ гьеб бугилаха гьелдаса бугеб мурадинав. Диналъул вацал, нилъедаго бичӀчӀичӀониги, тӀарикъатчагӀазул каламалъулъ варидаб жо букӀунилан нилъеда гьанжинагӀан бицана. Шейхзабаца, машайихзабаца тӀухьдуда батана. Нахъеги хъвалеб буго, музыкалалъун лаззат босе куфру кколила абулеб жоялъеха, гьеб абунила على وجه التشديد والتهديد, хӀинкъи кьун, къвакӀизабун абураб жо бугила гьеб, لا على وجه التحقيق, хӀакъикъаталдаги исламалдаса вахъунила абулеб гурила гьелдаса бугеб мурад. Ялъунани гьеб Аллагьас хӀарам гьабураб жо хӀалал гьабулев чиясде абулеб буго. Ялъунани гьелдаса мурад бугила Аллагьасул нигӀматалде кафурлъи. صار مرتدا абулеб жо нилъеда лъала, диналъул вацал, муртадду тӀарикъат, муртадду шаригӀатинаб жо буго. ТӀарикъаталъул муртаддин, шаригӀаталъул муртаддинаб нилъеца ХӀасан устарасул буруджаласан гьеб хъван буго. مرتد الطريقة شر من مرتد الشريعة. ТӀарикъаталъул муртад, шаригӀаталъул муртадасаб кколина. Буруджалда абал хъван буго жо гьеб. Гьеб мурадалда, диналъул вацал, исламалдаса къватӀиве ГӀабдужалил афандияс бокьарав чиясда лъала, бокьараб кӀудияб мунагь гьабурав чи кафурлъуларилъи. Аллагьас кьураб нигӀмат, Аллагьас кьураб гуреб жоялдехун лугби сверизари, гьеб кколила Аллагьасул нигӀматалде кафурлъи. Гьеб жо нилъеца, диналъул вацал, куфру гӀунтӀизавулев чилъун нилъеца гӀадамал гьаризе бегьуларо, диналъул вацал, хасго машайихзаби гьаризе бегьуларо. Гьаб тӀехьалдасанги босун гьаб жо цӀалани, дун кколищ гӀадамазе куфру гӀунтӀизавурав чи? Кколарогури. Гьебго жо буго нилъер шайихас гьабураб жо, гьал машайихзабазул тӀухьдулги росун, машайихзабазул тӀухьдуласан накълуги гьабун гьеб жо цӀализе. Исламияб жамагӀат, нилъер Дагъистаналда гӀемерал чӀахӀиял гӀалимзаби. Дорогие братья по вере, дорогой джамаат, все знают, что из Дагестана вышло много великих алимов, которые превзошли даже арабов из Мекки и Медины. Много было алимов здесь, Но каждому человеку присуще своё особое качество. И вот эти Хасан Афанди и Сайфулла Кади, их величие и достоинство не умещается в моём сознании, и я не в силах дать им оценку. Валлах, не в силах. Если бы не эти люди и книги, что ими написаны, возможно, что у нас на сегодняшний день и не было бы тариката. Откуда бы мы взяли знания о тарикате, на чём бы основывались? Ведь Коран и хадис далеко не каждый понимает. И вот книги этих двух устазов стали для нас великой милостью. Теперь мы у них в долгу. Пусть Аллах даст нам терпение и силы держаться тариката и быть постоянными в этом.